воспитание. И минь ванынек вадря кино только. Истят мезть невтить, аволить варштаяк истят арасть. Рекламат арасельть. Да. И моротне а кодат ульнесть. Мон оно очень вишка пингстэ вечкилинь военной кинот и военной морот. И на военной моротнесэ мон касынь, и не моротнень тыньдяк содасынк. Но можно вспомнить, те же валтнэ монь помню, можно морамс. Сынь известны моротне. Очень душевные. Мне кажется порой, что солдат с кровавой не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса. Летит, летит по небу клин усталый, Летит в тумане на исходе дня. И в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Настанет день и журавлиной стае я поплыву в такой же сизой мгле. Из-под небес по птичьи окликая всех вас, кого оставили на земле. Ай, подавали Мария Моросе. С детства вечерся. Мне кажется порой, что солдат с кровавой, не вернувшийся с полей, не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Тяна кудись теня, сидів ноц, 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 сидів. Спасибо тебе. Те Марусяк весь из содасызь, тоже пек вечки, мой Марусь, будьте валтны, сейчас помню ведь. Марусь. Сквозь полудрему и сон Малиновый звон, Это рассвета концы, Рано звенят бубенцы, Это сквозь русских равнин Вспыхнули гроздья рябин, Это в родимой глуши Что-то коснулось души. Малиновый звон на заре, Скажи моей милой земле, Что я в нее с детства влюблен, Как в этот малиновый звон. Мороду, мой мород уже. Малиновый звон на заре, Скажи моей милой земле, Что я в нее с детства влюблен, Как в этот малиновый звон. Этот малиновый звон от материнских икон, От той высокой звезды до минувшей беды, Пыльный затеплится шлях, Где мы бродили в полях, Где на заре, как сквозь сон, Слышен малиновый звон. Видите? Малиновый звон на заре, Скажи моей милой земле, Что я в нее с детства влюблен, Как в этот малиновый звон. Весь давайте обратно. Малиновый звон на заре, Скажи моей милой земле, Что я в нее с детства влюблен, Как в этот малиновый звон. Вечкса морось, тыньдяк вечксынь. Спасибо, Господи. Спасибо, Господи. Спасибо. Спасибо. Спасибо, Господи. Шумра. Ланин, Эсий Мору, дальше. Верю в Менельс Лемезе, в небесную высь, в небесную высь. Верю в Менельс. Сиетсте прям кепедян ванан менельс, Кодамо сон певтеме валдо вальс. Сэтьместэ уить пельтне сельме келе, Ды уски таргить саемс эсест лангс. Паряк, кепедьсамизь тештнеде верев, Тов косо удалов кадови чись, Тов косо ламо ойметь ознозь эрить, Тов косо Пазось весемень учи. Кода туевлинь ливтязь вирев, верев менельс, Понговлинь весе кирди Пазонь кедьс. Мон вереде серьгедевлинь те, Илядо стувто эсь оймем. Зярсияк модаланг ули шкам Лездамс озномс ломанень паро тевсэ, Кинень ёвтамс седей лембе вал, Кинень жо моро морамс тиринь кельсэ. Кода туевлень ливтязь верев, верев менельс, Понголи весе кирди пазонь кельс. Мон верде серьгедевлинь тенк, Илядо стувто сёймем, Мода лангсо чуросто кватерить. Мон верде серьгедевлинь тенк, Илядо стувто сёймем, Мода лангсо чуросто кватерить. Мон верде серьгедевлинь тенк, Илядо стувто сёймем, Мода лангсо чуросто кватерить. Вот истя. Мода лангсо чуросто кувать эрить. Почаще велень ваномс эряви, тосо кудомок. Эрямонь аволь шожда, тевтеме а юты чись. Эрьва тевенть мезе кор, кочкатано теемс минсь. Тевтне улить парты берянть, улить овсе пазонь тевть. Васенцентень эзь меря, то не те, аволь теевть. Весь кавсь мезе иля вакша, весь кавсь то надо носясь, весь кавсь мире ушакаса, азаргата тебе соли обуцясь, азаргата тебе соли обуцясь. А то можно Аландор подвигать. Пек паро зярдо ломанесь пажитеемс паро тев, Аволь минстенек те саевсь, Пазось максы валдо прев. Эсь прятяк сави кармавтомс, Эсь кевсеемс лезэв тевс. Весе ушоды од шкасто, И вадрясь, и берянесь. Весь кавсь колс, мезе иля вакша, весь кавсь колс, то надо носясь, весь кавсь колс, миле ушакаса, азаргада тебе соли обуцясь, азаргада тебе соли обуцясь. Весь кавсь колс, мезе иля вакша, весь кавсь колс, то надо носясь, весь кавсь колс, миле ушакаса, азаргада тебе соли обуцясь, азаргада тебе соли обуцясь. И весь кавсь колс, мезе иля вакша, весь кавсь колс, то надо носясь, весь кавсь колс, миле ушакаса, азаргада тебе соли обуцясь, азаргада тебе соли обуцясь, азаргада тебе соли обуцясь. Все. Ну а сейчас морось карми се авастень, конась монь кадымем, отказной сёрмаць чачума дом ребенка, чачума кудос. Ну, муевсь пазонь паро ломать, и монь саимизь, кастымизь, тримизь, и не мон тынк икеле аштян. Ну, те авастень мон всё равно моро сёрмадынь. Давайте кунсолосынек тоже. Ёвтнеса ды мораса мон чачома шкам. Мейсь кода а содаса, кадымем ава. Конюванске сёрмадсь сон рузокс отказа. Бути неян мартонзо кевкстема максан. Косо тон ульнить, косо тон ульнить, зярдо авардинь, тонь эйсэ тердинь, эйкакшот вайгель, ризнэвти седей, ансяк тон ават. Эзимек маря. Тиринь авань сэтьмесэ эзть вано велькснэ, Лавсень морот лембе эзь нурсе эйсэ. Ней вана уш покшан мон, парт ломать примесь, Авань, марясак мором, кевкстема тонеть. Косо тон ульнить, косо тон ульнить, зярдо авардинь, тонь эйсэ тердинь, эйкакшот вайгель, ризнэвти седей, ансяк тон ават. Эзимек маря. Ёвтнеса ды мораса мон чачома шкам, Мейсь кода а содаса, кадымем ава. Однэненьгак кармавтан, Пазось макссь эйкакшт, Илинк ёмав, илинкат, кевкстядызь сы шкась. Косо тон ульнить, косо тон ульнить, зярдо авардинь, тонь эйсэ тердинь, эйкакшот вайгель, ризнэвти седей, ансяк тон ават. Эзимек, эх, косо тон ульнить, ды косо тон ульнить, зярдо авардинь, тонь эйсэ тердинь, эх, эйкакшот вайгель, ризнэвти седей, ансяк тон ават. Эзимек маря. Вот истя морось. На сейчас мон хочу пригласить на сцену ансамблясть или руководительский садо. Евгений Николаевич, пожалуйста. Весе, организовал течинь концерт, весе, хлопутясь, Арсян, што мелезэнк тусь, кувать эзить. Сейчас давайте веселиться. Арась Евгений Николаевич, лись. Марину с Оленькой приглашаю. Ой, выходи сюда. И главу села Александр Павлович. Идет куда? И все равно сын здесь, ну сын. Марина, засними нам. Все, час прятаться, час Евгений Николаевич, Александр Павлович маро кавто валт ёвтыть, и мон моран остатка моро. И оймседе. Те момент селя, зярдо спасибо вот эти. Можете пока кортнемс. Мон, мон сехте ламо пешкедсь потмозом те моротнень кунсоломсто. Зяро те моротнесэ, отец Евгений, патриотизма, зяро воспитания, зяро вечкема, кодамояк никак уроксо зняро результат а ули, зняро вал тамутано. Секс яла мерить, валось а пачкуди, морось пачсы. Те моротнеде мельга каждоень оймезэ должен валдомгадомс, мыслянзо превиямс, тевензэ улест пачкодицят. Раиса Александровна, эрзякс эзимик тонавто, а маштан кортам паро ладсо. Весе истя кортат. Вот. Поэтому большая, конечно, благодарность, огромнейшая благодарность. Мы так ждали этой встречи. И поэтому здоровья, конечно, вам, здоровья этой талантливой девочке, успехов, огромнейших успехов. И, наверное, мы ее еще будем встречать на нашей сцене. Не отказывайся, милая моя девочка. Мы так будем рады. Ну, ну здорово, все было здорово. И спасибо вам, конечно. Мон думан ёвтан общий вал паро мель ломантненень, конатне сакшность минек сцена лангс, чтобы радовавтомс тынк, душанк и в целом весе покш поздоров тенст. Спасибо, что сынь сакшность, радовавтымизь минек. И минь и ламбаськить можем гордиться, что минек велесэ ульнесть те ломантне. Покш спасибо. Покш спасибо, отец Евгений, покш спасибо весе минек ломантненень, те Савлянчик минек Ержимат, наверное, Отец Евгений Костин. Молян подрядники никак тонкся. А то сниматься не говорит. Дай пока корки, а ну нате, а смоны то надо не Ну, меня что на это текст, если вот если возможность сказать, что текст на отец Евгений. Может, год стоит. Сон вот уже Александр Павлович, когда особо вот если меня, где меня не повезло, что сон сась. Мелят тердекские саранские, Республиканский дворец культуры хотели арендовать, тут здесь сон отказался, ламо саранский ваныця затеи, вот, истя, наверное, эряви. Велесь, он уже мерекшнэ минек, велесь вадря, велесь ашти крестом минек. И пазось тенек помоги цела пинги икелеяк шкастонть всякой кодат ульнесть. Вот ансяк, наверное, лет 100 назад веле песке вейке порядка ураган салакшнось, больше сентимель, как истят пек покш берянь тевть арась. Вот кие церква а моли ознодо кудосо, ки кудос а озны моледе часовнянтень озномо, но советской шкане ульнесь ке ютынек социализмас, ней истят шкат арась, не эряви кемемс пазонтень. Кона верующий ломанесь, сон совсем лия. Силы киндяка кармалты, но ламо вера сыть, кода стака ломанесь седейсэ, кода кудос мезяк стака, но кемемс мезенть эряви. Еще есть, отец Евгений, покш спасибо. Им точно, отец Евгений. Покш спасибо, что сидите на Казанская Божья Матерь, Ламбаськин заступница, Киязде. Сон ламонь кудосо, почти каждый кудосо, наверное, пазава Казанская Божья Матерь есть. Ускувтынек специально сонзэ праздник с московсто, пек мазый пазавась, подарить ламбаськинеть, чтобы помнили минек, чтобы еще савлиде, концерт марта. Оленька, поцелуй. Оленька, потом подарок, что сверху, мы имеем подарки, что чтобы шукалу верить минек вереному море шукалу, вот минек ламбаськи. А те ты пазось ванну здесь. И весе ламбаськинейсте, вот и букет, если минек ламбаськи ломакинейсте, отец Евгений, не, Спасибо, очень Тем более ней чарькудите, что пазу моротне, а улянься кусманя, а кодат весело. Киштеме кармавты эйсэнек моросонзо. Так что я думаю, что пазонь валтнэ ансяк Весела ворота. А улянься молитвас. А улянься молитвас. Уныние грех, унывать нельзя. Они Макса Раиса Александровна. Вечкевикс велень эрицят, инжеть, тонавтницят, ялгат. Течи минек Верепазось казимизь истямо чисэ, штобу вастовомс истямо панжадо седей ломань марто, кода отец Евгений, Евгений Николаевич. Истят паро ломанть минек велес сонсь Верепазось кучинзе. Миненек эряви озномс тень кисэ, пек озномс. Мон еще вакска а ютан истямо ломань вакскаяк, кода минек эсенек приходонь батюшкась, отец Виктор. Сонгак пек ламо путы минек велень духовной возрождениянтень. А отец Евгений марто мон вастовинь гала-концертсэ. Шумбрат Мордовиясо. Талнозь сельведь потсо кунсолыя авай моронзо. И ёвтан тензэ течи тоже лембе вал. Кунсолынк. Тень мон сёрмадынь сеске гала-концертэнь талномадо мейле. Течи мон эзинь анокста истямо выступления, простямизь. Отец Евгений, вечкевикс батюшка, ванк седейстэ минь вал тенк каздяно, весе веленек сюконятано. Сонсь Верепазось тонть кучинзе, паронь тееме тонть баславинзе. Чевте валсот моросот тон седей токат, пси мельть арсемат тон оймес правтат. Пазнэнь вечкемат, седейс кирвази, васов менелев меленек кузи. Ломатнень кисэ, батюшка, эряк, седей токиця морот тон складят. Тень кисэ тонеть сюкпря кучтано, шумбрачи тенек минь арсетяно. А малышке, Оленьке, такой талантливой девочке, мы желаем большого творческого взлета. Благодарим всех. Благодарим. Ну давайте пряцание остатка морозня. Вишка шкасто саезь мон арсилинь, кодамо понгомс покштен лангс. Ней вана аштян икелень, капшан невтемс умонь велень, весенень тыненк мором морамс. Кадык гайги эсень ладсемс морось, кадык маряс весе масторось. Кода велень эрзянь цёрась, кодамо пазось, часия теймась. Те мородонть ломанесь аварди, кунсолы ускончевстэ ледезесь. А ёвтавишка потсон мельс паро, зярдо тыненк моран эсень морось. Вишка шкасто мон арсеман, кода чачинь, кода мон касынь, кода ёвтынь васень валом, кода я келеть сялов, весе те морос моросынь. Кадык гайгить эсень ладсемс морось, кадык маряс весе масторось. Кода моры велень эрзянь цёрась, кодамо пазось, часия теймась. Те мородонть ломанесь авардезь, Кунсолы рунго чевтьстэ пейдезевсь, А ёвтавикшка сон мельс паро, зярдо тынь моран эсень морось. Од порань цёрань ламо ледстнема, Пинесыненст путан ансяк ней. А сыреди морыця седей кадык гайги эсень ладсевкс морось, Кадык маряст весе масторось. Кода моры велень эрзянь цёрась, кодамо пазось часия тень мась. Те мородонть ломанесь авардезь, Кунсолы рунгось чевтьстэ пейдезевсь, А ёвтавикшка потсон мельс паро, зярдо тыненк моран эсень морось. Кадык гайги эсень ладсевкс морось, Кадык маряс монь весе масторось. Кода моры велень эрзянь цёрась, кодамо пазось часия тень мась. Те мородонть ломанесь авардезь, Кунсолы рунгось чевтьстэ пейдезевсь, А ёвтавикшка потсон мельс паро, зярдо тыненк моран эсень морось. Спасибо, Господи! Шумбрачи весей! Спасибо тем! Спасибо. Отец Евгений, по просьбе Швейка моро Дудовой. Оймседе давайте, оймседе. Спасибо, Господи. Спасибо тебе. Спасибо, что сидите. Спасибо за благотворительность. Есть генерировал диск, то еще кадость пожалела мушкарама, то диск. Спасибо, весенний. Спасибо, меня.